Selamünaleyküm rakçetlerim. Bugün açöleli arabada oturuyoruz, canım sıkılıyor. Tavuklarımızı gösteriyoruz. Bilmiyoruz ne yapalım. Tavsiye verin diyeceğim ama çok geç olacak artık. Çünkü siz bilmem ne zaman gördünüz. Ha, Netflix dizisi önermeyin. Netflix'imiz kapalı. YouTube'da zaten yeni bir şey yok. Yalı Çapkın'ın sezon finalini yiyeceğiz Kemal'ın ağzına. Ya da Gamer komple final yaptı. Ondan sonra aile de sezon finaline girdi. Bir tüp adam kaldı. Ona da bakamadım daha sonra. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Tabilere bakın en güzel. Sen defol. Rahat.